Nunga tabigir barita di tahun Jokot Parhepengon di Huriata di tahun 2010 Binwon. Nunga udang nataula di Huriau alai hurang lupi martibakon basa-basa nakadalo sian debata alani tadokma noliamin debata
ai iba na donatuk pasikopon sude na kurangi. Nunga tagege hatani di mata na manungkuli hita asa tokong hita rage memuji pasangan warna nabadi ai ibadah dona tokong setia mangaramoti disudi nasa perdagangan di mulutan na pero arsat nang las loha alai saido ngaido hita satu ujung di mulutan ido na di paiwa kita di hatani di mata Matius 12 ayat 7 ai ida ma